Абон Югосетпотребнадзоры комитет бабӕрӕг кодта Ленингоры районы эпидемиологон уавӕр ӕмӕ санитарон домӕнтӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, уый дӕр. В тех объектах, которые мы для нас подконтрольные, мы пришли посмотреть эпидрежим, как соблюдается эпидрежим в больнице районной. И, конечно же, мы потом данную информацию, выявленные, значит, нарушения и так далее, мы проинформируем вышестоящее руководство. Но я хочу сказать, что во всех объектах, которые сейчас были проверены вот в поселке, везде, что было приятно отметить, везде масочный режим. Даже я вижу, что в поселке вот на людях, да, вот вне объектов, магазинов, там торные, там аптеки, люди ходят в масках. Это тоже, конечно, приятно отметить. То есть люди понимают всю ответственность, люди себя защищают, и, конечно же, мы это положительно отметили. Бабӕрӕг ма кодтой Ленингоры поселочы рынчындон дӕр ӕдӕппӕтӕй дзы ис 13 рынчыны. Все они находятся в средней тяжести. Значит, есть лекарства со слов наших медицинских работников. Ну, есть, конечно, некоторые замечания по эпидрежиму. Мы, конечно же, это все в предписаниях укажем руководству данной больницы. Югосетпотребнадзоры комитет ма ӕнӕхъӕн республикӕйы коронавирусы инфекцийы уавӕры фӕдыл уадзы мониторинг дӕр. Хатдзӕгтӕ сарӕзтой октябры мӕйӕн. У нас начался новый месяц, ноябрь, то мы провели сравнительный анализ за октябрь месяц по заболеваемости. И я хочу сказать, что, конечно же, в целом в эпидпроцесс в основном вовлечены городские жители и составляет 71%, и 29% это сельские жители. Проводя сравнительный анализ, мы выявили, что по сравнению с сентябрем у нас отмечается рост заболеваемости в двух районах. Это в Ленингорском районе на 11% и в Знаурском районе на 4%. Это по сравнению с сентябрем. И незначительное снижение у нас отмечается в Дзауском районе и в Цхинвальском районе. Коцты Марина ма банысан кодта, зӕгъгӕ, алы адӕймаг дӕр санитарон домӕнтӕ куы ӕххӕст кӕна ныр дыууӕ азы дӕргъы дзырд цӕуыл цӕуы, уыдон, уӕд ӕввахс рӕстӕджы ацы низӕй рынчынты нымӕц къаддӕрӕй-къаддӕр кӕндзӕнис. Ахӕм рейдтӕ уагъд цӕудзысты арӕхдӕр ӕмӕ ӕрмӕст Ленингоры районы нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн республикӕйы дӕр. Цоциты Фатимӕ, Тъехты Джони, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон.